Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja argó beci ocánti lage dilla hobolla házir ói giyói. Beci ocánti lage dilla. Toi báiyain, onora zibá muúntu aiccé dé dekóra, muúntu ibá onora sinó, Abu Ubaida, Hamasor spokesperson. Toi báiyain, Israelor torfóttu dawa goijjé dé aijjar hámlar mazé e Hamasor zibá spokesperson Abu Ubaida, onora sinó, ibár awaz onora beca beci fúinno dé asé. Zeéñtte hámla 7 Októbor 2023 ot hámla soillé. Yá baade lóti ibáye spokesperson ibáye hotá ókkol hoór, hár ekkán information ókkol fura duniyar muúntu rakér. Hamase Israelor hélaf hámla solok, yá Israele Hamasor hélaf hámla solok, hár ekkán information re ibár nizor gale hoitó, onora beca beci ibáre endilla speech ore fúinno dé asé. Toi báiyain, hás gorí ore Israel IDF or torfóttu dawa goijjé dé, añára ibá mani ze górot, ze building ot asé báiyain, yíanor uore hámla goijjé, hás gorí báiyain building ot biri báiyain dekí building yían sáf gorí meçi mai ceththo ói giyói. Toi hás gorí Israelor information mutabek Abu Ubaida building yíanor mazé asé dé ói dóile hámaka mara giyé dé yían guarantee. Toi báiyain, hás gorí ibá Abu Ubaida ei yíanor mazé nái dé óile, building yíanor mazé nái dé óile baccé asé nái yían ecó hoi no fari, nái dé óile to baccé. Ar asé dé óile Israelor information mutabek borabor Abu Ubaida mara giyé, kintu Israelor torfóttu endilla dawa goijjé. Kintu báiyain, asé Hamasor torfóttu honó information no dé, Hamasor torfóttu asé no hoó dé Abu Ubaida ki asé naki mara giyé báiyain. Onora haillar hóbor mazé Abu Ubaidar torfóttu operation solai dé, onora report di báiyain. Haillar dé Abu Ubaida zinda accíl, kintu Israelor torfóttu aijjar hámla giyé dé, rait ibár mazé hámla zibá goijjé, e hámlar mazé mara giyé en hoiyóre hoór báiyain. Toi báiyain, hás gorí beca beci sintar hóbor báiyain. Hamas, aijja Hamasor fottí uggwá leader onora só Muhammad Al Deif, ze Muhammad Deif accíl military general, hás gorí Yahya Sinwar, Ismail Haniya, hár uggwá nodor commander ókkol zin asé, ín Israelor torfóttu hótom gorí félaiye báiyain. Hás gorí onora arekkán hóbor yó hoi félail, Israelor torfóttu beca beci hámla ókkol goijjé, hámla goron hoóre Yemenor mazé beca beci hámla ókkol goijjé, onora yar age haillar hóbor ot hoiyí, report mutabek báiyain endilla Yemenor zibá hóti gurufar prime minister asé, ibá mara giyé báiyain. Yemenor hóti gurufar prime minister zibá asé, ibá mara giyé báiyain hámlar zoriya. Toi báiyain, hás gorí Hamasor fura group, nodor commander ókkol asé, ín hótom gorí félaiye. Hizbullah group-or hás gorí Hasan Nasrullah zibá accíl, Hizbullah group-or commander ibá só, zedún Hizbullah group-or commander ókkol, top commander ókkol accíl, ínore sáf gorí hótom gorí félaiye báiyain. Toi Hamasor group-or gín hótom gorí félaiye, Hizbullah group-or gín hótom gorí félaiye. Toi sirif group uggwá accíl zibá ibá óilde Yemen. Yemenor group-or leader ókkol, commander ókkol bekkún accíl. Kintu báiyain, Israelor torfóttu endilla yar age hámla goijjé dé onora hóbor hoiyí. E hámla ibár mazé 15 zon lóti dhoóñr dhoóñr commander ókkol mari félaiye en hoiyé Israelor torfóttu dawa goijjé. Ere uggwá onora dahái dé asé, giyé dé héilla. Hás gorí hóbor mazé onora dekódde, ar uggwá zibá prime minister accíl hóti group-or ibá mara giyé, ar dhoóñr dhoóñr zibá Ansarullah báiyain uggwá hotá hoitó dé añárar muúntu Ansarullah. Toi ibá yó Ansarullah zibá accíl, onora bout dekó hóti group-or lal tikka loiyóre accíl Ansarullah, ibá yó mara giyé en hoiyóre hóbor mazé, report mazé lok fa zar báiyain, confirm gora zar. Toi báiyain, onora uggwá báfo, hár group zibá Hizbullah group-or asé, há sáf gorí Hizbullah group-or fura regime zin dhoóñr dhoóñr commander asé, bekkún hótom gorí félaiye. Hizbullah, Hamasor bekkún hótom gorí félaiye. Zibá Abu Ubaida uggwá accíl, leader-or bútore zibá dahá zar, onora mate dagi loisí, ibáre hótom gorí félaiye en hoiyé Israelor torfóttu dawa goijjé. Ar hás gorí zin accíl Yemenor hóti group-or commander ókkol accíl, úno Israelor torfóttu ekku hámlar mazé 15 zon lóti commander mari félaiye dawa goré. Endilla buzá zadde Middle East-or mazé ehón Israelor hélaf endilla zin group ókkol asé, zin Israelor hámla goittó group ókkol asé, uggwá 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 hon sáf gorí dóngco ói giyé báiyain. Onora só, hás gorí zin hóti group-or zin Israele dawa goijjé, ei mutabek hás gorí zin prime minister ókkol mara giyé hoór, endilla yar uggwá defence minister ibá mara giyé dé óile hóti group-or ekku hámlar mazé. Toi báiyain, Israele zendilla dawa gorér, ín sóiyi ór fán lager, kiyólla hoilé Israele dawa gorér dé asté asté ekzon ekzon confirm gora zar. Foila endilla hóti group-or torfóttu elan no goré, ehón hóti group-or torfóttu elan gorér dé endilla lok fa zar báiyain, ekzon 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 endilla prime minister, defence minister endilla ekzon ekzon, dhoóñr dhoóñr hóti group-or endilla agriculture minister, endilla education minister, endilla beca beci minister ókkol ekku hámlat mara giyé. Buijjó né bái, fúañti endilla hóti group-or commander ókkol beca beci mara giyé en hoiyóre endilla hóti group-e nize baade endilla kessú commander ókkolore confirm goijjé, kintu aró endilla kessú dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé confirm no óiye, kintu Israele dawa goijjé dé hondilla 15 zonor uore lóti top commander hóti group-ottún mara giyé ekku hámlar mazé en hoiyóre dawa goijjé. Hás gorí Abu Ubaidar hóbor ziyán asé, yián asé confirm no óiye bái. Confirm ódde óile onora next hóbor mazé incállah cúndor hoibolla dawa goijjum. Kintu onora hoi faro, sirif Abu Ubaida uggwá commander or bútore onora sino de, bútore Abu Ubaida, Hamas or spokesperson ibá ekzon, onora beci cúndor gorí sino, ibár abas fúinno, ibá óilde Gazar bútore accíl de, commander or bútore ibá uggwá accíl. Tobe Israel or torfóttu ibá yó mara giyé hoi, hámlar zoriya ailla añára mari félaiyi hoi dawa goijjé. Kintu asé confirm gora no za. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor zibá Iranor parliament speaker asé, onora dekór ibár torfóttun zibá ailla Yomanor uore hámla gorí, Yomanor zibá ki gorí félaiye, ailla prime minister mari félaiye. Te hás gorí endilla Yomanor PM iri zibá asé mari jai, ar endilla Yomanor commander ókkol zin hámla gorí hótom goijjé. Hás gorí iyóre parliament speaker Iranor ibár torfóttun condemn goijjé, aró hoiyé de terrorist attack en hoiyóre hoiyé. Israele illa terrorist or dil gorí iyóre Arkán decor uore zaiyóre hámla ókkol zin gorí, mekken terrorist or dil gorí hámla goredde, goddari goredde, Israele héla Israele zin gorí bon gora foribo en hoiyóre domki diye. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí iyóre Iran loiyóre ar hás gorí Israel loiyóre jong hañsé dahá zar, beci deri no óite jong ar uggwá óibo fán lager, onora dekí faribá muúntu. Hás gorí onora só Iranor army chief zibá asé ibár torfóttu hoiyé de añára ze honó time or mazé añára ki así, ready así, illa añárar hélaf honókkan Israel or torfóttu kessú goijjé de añára yiánor juab hámaká di zaiyum, ze goríbo gorók yiánor juab añára hámaká borabor torika mutabek borabor level loiyóre juab dim. Añára zendilla luksan goríbo añára endilla luksan goijjum en hoiyóre ibár torfóttu juab diye. Ibár torfóttu juab donor mani óilde ki onora ót faiyó, kiyá hoilé onora hoi farin óilde Israel or torfóttu zin domki ókkol der hámla goríbo hoiyóre, hás gorí Iran or torfóttun elan goijjé, Israel or torfóttun elan goijjé, duní dece elan goijjé de hondilla ze honó time or mazé hámla óit fare, ze honó time or mazé ek dece ar decor uore jong gorí fare, lorai gorí fare, attack gorí fare, en hoiyóre duní dece elan goijjé loile hámaká báiyain beci deri no óite onora óite fare ar uggwá jong dekí faro. Kiyólla hoilé Iran or zendilla luksan goittó saigíl Israel de Amerika endilla luksan fuরা gorí no fare. Etolla endilla gorí luksan goríbolla buli ehón abar step tará hámla goríbolla buli Israel or torfóttu step lodde yián dahá zar, toiyari goredde yián dahá zar. Te báiyain onora muúntu ar uggwá Gazar video bile házir óiyi, házir onora ibá sailé buzí faribá de Gazar hondilla gorí dóngco gorí féla de. Ze bánga sura gór ókkol accíl onora só video r mazé, e gór inore mine ókkol lagaiyóre tar bisáiyóre uggwá mine lagai de báiyain fura mane ek gór or mazé fañs fañs bar dóri lagai lagai tar bisái kúañti fura Gazar mane endilla zin gór ókkol asé, adá bánga destroy inore sáf gorí dóngco gorí cétta gorí féla de báiyain kiyólla kobza gorí félaibolla buli ore zaga in. Zin báiyain Gazar asé, gór zin asé, inore ki gorí féla, báñgi féla sáf gorí Israel or torfóttu. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor báiyain, házir onora só report yián or mazé Israel or torfóttun beca beci dhoóñr hámla goijjé, hoçé en hoilé Lebanon or mazé báiyain. Lebanon or mazé Israel or torfóttu dhoóñr hámla goijjé, te onora ekkán antas gorí só sai. Gazat, Yemenot, Siriyat, Lebanonot, sergin faccán dhoóñr dhoóñr dec, hás gorí Iran or uore de Israel or torfóttu hámla gorer, Irakot aiyóre hámla gorer, ettór goddar keéngorí boni faijjé en hoilé, ettór goddar boni faijjé de sirif Amerika ar Arob decor zoriya báiyain. Arob decor zoriya Israel e hámla gorí fare de báiyain. Aijja Arob dec ókkol buijjó né báiyain, zine boi táikke Israel e hámla goredde, inore bon goríbolla buli no hoó de, zin Arob dec ókkol asé báiyain, yián loi sáf gorí buzar, Arob dece sáñt de dinor zoriya aijja Folostinor mazé eddúr manúic mara zar, aijja Israel e etó mikká hámla gorí zin fare, sirif Arob dece sáñt donor zoriya de yián sáf gorí buza zar báiyain. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, añárar report ziyán dekór, yián ekkán beci dhoóñr kúlasa óiye. Hás gorí báiyain, añí onorare háillar hóbor, tar agor hóbor, háillar hóborot hoiyí de holla. Amerikar torfóttun Folostinor zin dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, Folostinor West Bank ot ziba Folostin Authority Muhammad Abbasor zin manúic ókkol asé, inore Amerikar visa bon gorí di félaiye, en hoiyé hás gorí Muhammad Abbasor. Tobe báiyain kiyólla hoilé muúntu uggwá endilla UN or mazé uggwá dhoóñr meeting óibo, ibar mazé illa Europe dec ókkol zin onora hoilam, yar age September macor mazé Europe or hodin dece illa Folostinore dec manibolla buli toiyar óiye, UN or mazé dec mani loibo hoiyóre. E dec in muúntu meeting ziba September ot meeting óibo, ibar mazé illa dec mani loibo hoiyóre tará torfóttu hoiye. Tobe UN or meeting or mazé dec mani loibo hoi Europe dec ókkol zin asé, in to zaibo. Te Folostinor zun ki ókkol asé, illa UN or mazé zaibo de Folostinor leader ókkol asé, in no zaile mottor illa UN or mazé Europe dec ókkol illa dec mani loibo de óile ekkán Israel olla buli beca beci dhoóñr muúntu zaire hótara óit fare. Ótolla buli óre Amerika Israel or support or mazé illa Folostinor official ókkol in ar UN ot zai no fare fán ekkubare ban gorí di félaiye. Tobe onora hoi faro journalist zin asé, ítarar uggwá alok power asé. Tobe Gaza mazé onora hoi faro total 144 zonor uore foijjonto journalist zin ki asé, reporter ókkol asé, mara giyé, báiyain Israel hámla zoriya mara giyé, Israel sai sai target gorí gorí hámla goijjé. Tobe hás gorí ehón fura duniyar mazé journalist ókkol zin asé, ítara tokkán dhor ói giyé. Aijja Israel e mari félar, fura duniyai kessú no hoór, buijjó né báiyain? Aijja Israel aijja no maribo, aijja no maribo. Etor mazé journalist ókkol ziba power asé báiyain, tarar uggwá ziba endilla ham goré de, tarar uggwá sorkaror torfóttu ziba power de, power iba asté asté fori zaibo. Etolla buli báiyain hás gorí Sweden, endilla Sweden or mazé Ira zin journalist ókkol Israel torottú Gaza mazé mari félaiye, inor hélaf tarattú protest ókkol gorér, kiyólla hoilé tarar insáf ore sar, tarar insáf ore hámaka añára sai en hoór, kiyólla hoilé aijja Israel mazé journalist ókkol te endilla adin añárare maribó. Etún mazé añárallá honikka matoya no tákibo journalist hísabe. Te endilla journalist ókkol hás gorí bout journalist ókkol resign di féla din asé. Kiyólla hoilé resign di de kiyólla hoilé ítara sirif ekkán. Aijja Israel gun journalist mari félaiye tuáñra kessú no hoór. Endilla ziba journalist ókkolor ziba power asé, reporter ókkol zibar power estemal gorá foittó. Fura duniyat journalist ókkolore maille war crime de yián, onora fura duniyai hoi fari bade yó. Aijja Gaza mazé gun journalist mara giyé de, buzón bái, aijja honikka kessú no hoór. Buzón bái, aró ki hoó, in Hamas mara giyé en hoór. Te bái journalist zine report ókkol gorér, buzón bái, fura duniyar muntu. Inore zodi aijja Hamas en gorí, Hamas terrorist manúic, terrorist Hamasor fúañti ham gorér en gorí mari féla dóile bái. Te insáf ziba ki asé? Illa journalist ókkolor insáf ziba asé, bilkul mori zargói, journalist ókkole dekér. Ótolla bóli journalist ókkol illa rastat neilé hás gorí Sweden or mazé, ar oinno oinno dec ókkolor mazé journalist ókkol zin asé, beca beci protest gorér, tara insáf ore sar. Te bái, añí onorare ekká sóbi deháiyum, onora sóbi gán saiyóre hoó sai. Gaza mazé kessú basi asé ki nái onora só. Kessú basi nái de nái, Gaza mazé ekkán cúndor zaga dó basi nái bái. Sirif gór bari basi nái de nái, onora só gór bari bángonor zoriya Gaza mazé en honó ekkán zaga nái, ziyánor mazé Folostini manúic ókkol uggúa dana lagaiyóre ekkán kessú noiya jinis hái faribó de endilla. Onora só hondilla borbad de félaiye, saf gorí borbad de félaiye bái. Israel torottú Gazare saf gorí borbad de félaiye, kessú report mutabek ebbe homman, ebbe homman sirif Gazar onora zin dekór kuthá bánga ókkol guñça dúr dúr dhañr ói táke Gaza mazé in saf goitté de guñça 30 bosór turu 40 bosór foijjonto sirif in saf gorar mazé laibo buli bái. Gazare thík goitté zong bon gorí óileyo, asé honó zong bon óiye de no, bon óile uggúa antaze lagaiyé de bái. Endilla gorí Israel torottú Gazare dóngco gorí félaiye bái. Hás gorí ói. In endilla gorí dóngco gorí félaiye de bái, fura duniyai dekér de non. Hás gorí border or side ot zin Arob dec ókkol asé bái, tara engorí keéngorí saitá faijjé onora báfo sai. Endilla gorí antas gorí sóbe keéngorí faijjé onora báfo, aijja lak foijjonto Folostini manúic ókkol mari félaiye, morat asé. Buzón bái, 300 or uore asé. Hána hái no faronor zoriya, buzón bái, endilla dórforai dórforai mori giyé, hána log no faitté, no faitté, no faitté, no faitté, dórforai dórforai mori giyé, 300 loti asé, 200, sorry, 120 zonor uore loti gura fuain hána hái no fari mori giyé. Kintu aijja sirif inor bái, inor zimma, inor zimmadar, aijja Folostinor mazé gura fuain morer, maiya fuain morer, inor zimma bái sirif Arob dec ókkol. Sirif Arob dec ókkol, aijja Arob dec ókkol endilla gorí sai táke de, endilla gorí sai táke de, yián loi ekkán saf gorí ekkán buzá za de ki, ei Arob dece hoó de in maribálla Israelore. Ei Folostinor manúic ókkolore mari féla, Gazar manúic ókkolore mari féla. Zendilla gorí fare, sendilla gorí furai féla, engori Arob dec ókkole hoó de. Noile tara mana kiyá no gorer? Tara hoó de tolla aijja. Tolla Israel torottú endilla gorí fare de. Te bái aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái ei Arob dec inor zoriya bái, Arob dec ókkol inor uore hás gorí OIC r uore ze mane borosa goijjé, mane ze acá goijjé, te sobse fura duniyar mazé dhoóñr bekufor list or mazé leká asé. OIC ziba group asé íba de ar musolman dec ókkol, zin Arob dec ókkol asé, hás gorí inore biccác goron mane sobse dhoóñr bekufor list or mazé, mane munmat zeilla biccác goijjé de asé onora muntú OIC endilla folana ham goríbo ya, endilla hoiyóre zodi onora muntú hoiyé de óile ítara direct noile folor thana loi zaiyóre folor dabai mari fariba. Mane guñça fol óile hoibo, gom óile no hoibo. Te bái hás gorí onora hóbor buzi faijjó buli acá gorí, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video share gorí support gorí zaiba. Te bái hás gorí beci bái ende beca beci muhabbot gorí bái, beca beci dilor bútore onora dua hás gorí cukuriya. Te video gán hámaka fottí bái support gorí zaiba bái, onora Rohingya bái ese request gorí dar fottí bái video gán share gorí support gorí zaiba. Te ze bái ende eddokottú beci bái ende subscribe no gorí video saá de asé te onora subscribe gorí bolla kucíc goríba. Te bái ende hóbor óilde.